Wakyumwa wa matukũ 17 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2022, nĩna wĩkwatyo kana nĩweethĩwa na ũthaithi wa kwaĩla. Nĩ saa ingĩ seo yavika, ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo, na Sharon Ndinda eĩthĩwa aitwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya mũthenya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩtũkũthi kotinĩ wa EAC kũtetea Sonko, easya ũu Maanzo. Azimio One Kenya kũtwaĩĩsya ũteti Ilovi, Kenya Kwanza yĩ Kiambu. Mawoni kĩvathũkany'o kumw'a ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nguma sya ũteti nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na Kalonzo Musyoka kũkũlya Raila emũkwata mbau kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũyũmbe wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo nĩwaleana na ũtwi wa koti mũnene wa Supreme kũmũsiĩĩa ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũnti ya Mombasa, akĩweta ĩkoani yĩu ta yĩnatwaĩiw'e kwa mĩtũkĩ, na vala Maanzo waweta mo ta mokili ma Sonko nĩmekwĩka review kana kũsyokea ĩũlũ wa ũtwi wa Supreme Court, na ĩndĩ ĩtina wa vau maitwaa ĩkoani ya Sonko kotinĩ mũnene wa East Africa, kana EAC. Caleb Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Akĩneenea kambi ya Mawe ĩtina wa kyathĩ kĩmwe kya kĩkanisa, mũyũmbe wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo nĩwaleana na ũtwi wa koti mũnene kana wendew'a Supreme Court, na ũla ũnatw'ĩte kana ngavana wa tene wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko nĩwavetangĩtwe ovisinĩ wa ngavana kwĩsĩla kĩla kĩsĩkanĩe ta impeachment, ũndũ ũla ũsiĩĩa Sonko kũthi mbee kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kĩsiwanĩ kana wendew'a kaũnti ya Mombasa. Kwĩanana na ndongoi ĩno, na ũla nĩ ũmwe wa mawakili ma Sonko, nĩ kana kũvetangwa kwa ngavana ovisinĩ nĩ ĩtambya ya kĩsiasa yĩla yĩendaa mĩtalatala kauta kwĩsĩla mbunge nene ya Senate, na ĩla ũkũweta kana ve syĩndũ kauta ila mbunge ĩsu nene yakosete nĩ kana kũvĩtũkĩthya Sonko ta mũng'uthũle kĩvĩlanĩ kya ũngavana. Sonko e nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, na nũnookie aneekĩwa makoani atw'ĩka kana nĩwaumiw'e ũtongoinĩ. Na nenda kwasya nzĩa ya kumya mũndũ ũtongoinĩ yĩthwaa yĩ ya kĩsiasa, na kula ila syakũniwe Senate, ve kĩndũ kĩmwe kyaaie kĩtaaetwe Senate, na kĩu kĩtevo kũyaĩlĩte kwĩthwa aumiw'e kĩvĩlanĩ, kana record ya mbunge ya kaũntĩ ya Ilovi ndyaaetwe kana ĩla yĩtawa Hansard. Ũkethĩa kyonthe kĩla kyaendeeie nĩkyaetwe. Na ona vala vatw'ĩkĩkie kula syakũniwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ, kula isu sitaĩlĩtwe kũkũnwa kwa nzĩa ĩsu, na vau mĩtandaonĩ iitonya kwoneka ũndũ syakũniwe. Kwondũ wa ũu, Senate ya Ilovi nĩyavĩtũkĩthisye kana Ngavana Sonko nĩwauma kĩvĩlanĩ na mathi kwa High Court. Ũu wasyokeleela na wasyokelelwa kwa Court of Appeal. Ũtwi wa mĩtũkĩ ũtaatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte wa koti mũnene, kĩtumi nũndũ ũsakũani nũkũnie oti, nĩ kĩndũ kĩla Maanzo ũkũleana nakyo, na vala wathana mo ta mawakili ma Sonko nĩmeũsonga mbee na kũthyũngũlũla ũtwi ũũ nthĩnĩ wa kĩla kĩsĩkanĩe kwa kĩthyomo kya kĩmĩao ta review, kũĩkĩĩthya kana koti mũnene nũnaĩlĩte kwĩka ũtwi ũsu. Na yu ĩla twendete Supreme Court, nĩ ĩkoani ĩsililw'a yĩtaatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya kotinĩ, yasembethw'a kwa mĩtũkĩ, ĩsilawa ũtukũ na mũthenya, nũndũ ũsakũani nũthengee. Na kwondũ wa ũu, mũvango ũla wĩvo ta mawakili ma Sonko, mbee nĩ kwĩkĩa kĩndũ kĩtawa review, tĩsisye kana mĩtalatala yonthe ya kĩmĩao nĩatĩĩiwe. O ĩngĩ, mũkiti ũũ wa kĩvĩla kya ũseneta wa vaa kaũnti ya Makueni nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmeũthi kotinĩ mũnene wa Africa yumĩlonĩ wa sua, kana wendeew'a East African Court, kũĩkĩĩthya kana Sonko nĩwanengwa lingĩlĩa wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ya Mombasa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũthi koti nene ya East Africa, kũla Mheshimiwa Martha Karua waendie amina kũvika Supreme Court aisila e na ngavana Anne Waiguru ĩtina wa kũvalũkw'a kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ yake. Kwondũ ũu, nĩtũũtata ũndũ vatonyeka nzĩa syonthe, nũndũ kĩu nĩ kĩndũ kya kĩsiasa. Tũtũmĩa nzĩa ya kĩsiasa na tũitũmĩa nzĩa ya koti kwa kĩla kĩtiele kĩtonya ũmũtethya kĩ-mĩao wĩthĩa nĩkyeekĩka, na kenda mwana wa Mũkamba ndakae kwa kũvinyĩĩwa, kwa kũvũlĩĩlwa na andũ, na aitw'ĩkĩka kana ũw'o wake kana haki yake ya kwĩtya kĩvĩla nĩyasiĩĩwa kwa nzĩa itaĩlĩte. Kũvikĩĩa ũmũnthĩ, asiĩĩwe kwa nzĩa itaĩlĩte, na nĩtaĩlĩte kwĩka kĩla ũndũ ũtonyeka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotĩa kuma vaa kaũntĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyatwaĩĩsya ũteti kwa mũthenya wa kelĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi, vala ndongoi ya ngwatanĩo ĩsu, Raila Odinga, aimathuthya akũni ma kura mũsyĩnĩ wa Ilovi kũmakũnĩa kura kwĩ matukũ 9 mwainĩ wa 8 mwakanĩ ũũ, na vala ĩndĩ maweta kana makethĩwa maithũkũmĩthya agenda syoo ũndũ vaĩlĩte ĩtina wa ũsakũani. Raila nĩwathana kwĩanĩsya manifesto yake kwa ũĩkĩĩku alika ovisinĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Matongoi nĩ ũla ũkĩlĩtye kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Amolo Odinga. Ateti kĩvathũkany'o nĩmaendeesya na ũteti kaũntĩnĩ ya Ilovi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maithyũka isionĩ sya Lang'ata, Mathare, Kasarani, Embakasi, katĩ wa kũngĩ, na kũendeea kwĩthosya kwĩ mwene nthĩ vala Raila ũkwasya kana kyalo kya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩinesaũtĩa. Kwa hivyo kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa upinzani. Tumeelewana vizuri? Sitaki hata kura moja ilale. Tumeelewana vizuri? Na vijana, siku hii hakuna ya kulala, kulala. Siku hiyo vijana mnakesha mpaka kura ihesabiwe, mpaka itangazwe. Na mama, mzee au kijana asikuje karibu na wewe. Siku hiyo mmefunga kabisa. Na leo ni marufuku. Mpaka baadaye tutasherehekea ushindi wa baba. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sawa sawa? Na ĩngĩ kũkũlya ene nthĩ kũmũkwata mbau na kũsakũa ateti ala me ungu wake kenda kũmũnenge vinya wa kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Sasa mimi sitaki kwenda kule kwa State House, na hapa chini niko na adui yangu. Mpaka mnitume mimi kule juu na wanajeshi wangu. Sawa sawa? Mkiweka wale maadui wangu pale, nataka nifinywe? Nataka nifinywe? MCA, bunge, bunge, women rep. Aimathimba ateti anyanyae na ala meũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, Raila nĩwasya kana mawatho moo nĩ mavũngũ, na we nũkwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe ala wathana nĩmekwĩanĩw'a. Aiweta kana akaelya maũndũ ma ũkui vamwe na malelũ isionĩ sya Ilovi nthĩnĩ wa ĩvinda ĩkuvĩ avikĩa na ũsakũa ta mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Mabarabara mnaona vile iko mbaya. Hii barabara hii, Kibera Drive, ile tulitengeneza ilikuwa mzuri sana. Sasa iko ni mahandaki makubwa makubwa, unaweza kuzika hata binadamu ndani yake. Sawa? Hizi mabarabara zote ndani ya slums zitatengenezwa vizuri. Yote zitakuwa nywee. Eh? Sawa sawa? Na maji. Maji. Sawa sawa. Tutasafisha ile Nairobi Dam ili iwe tena dam pale mtu anaweza kwenda kufanya swimming huko ndani yake. Ũũ w'onthe no wĩkwata mbau nĩ mũteti mũnyanyae na ũla ũngamĩte ta mũnini wake kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ Mwandũ Martha Karua aimakũlya ene nthĩ kũmakwata mbau nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũweta maũndũ aa onthe makaĩla ethĩwa ene nthĩ makeyumĩlya na kũmakũnĩa kura sya kyusũsyo. Zile ahadi ametoa haziwezi fanyika bila kupambana vilivyo na wizi wa mali ya umma, ufisadi na matumishi mbaya. Hiyo ni kazi baba amesema katika Azimio tutapambana na wafisadi wote. Pesa ya umma isiwe ni ya kuwekwa mifukoni na wachache wajigambe wao ni mabilionea. Na baba akisema anajua mahali pesa iko, hiyo mifereji atafunga mara moja, na hiyo pesa tutatumia kushukisha gharama ya maisha. Karua nĩwongela kana silikalĩ yake na Raila ĩkaĩkĩĩthya kana ũthũkũmi nĩwathũkũmwa maendee na kũkitana na syĩko sya ũlũsani, na ĩngĩ kana vai o na ũmwe ũnavikĩa kũkomeleela wĩanĩ wake. Aimũkũlya ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩ ya Ilovi, Polycarp Igathe, kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩwaĩla na mwene nthĩ nĩwathũkũma o ũndũ mawalany'o namo mekwasya. Uwe gavana wa Nairobi, hatutaki kuja hapa kuona taka tena. Tunataka ufanye mipango. Wale wanaishi hapa, unaona wamejaribu, wako na nyumba zao nzuri za kuishi, lakini mazingira ni duni. Serikali ya Azimio itafanya bidii kuona ya kwamba mazingira yenu imebadilika, maisha yenu imebadilika. Na Igathe, nikuambie, ukikosa kufanya hiyo kazi, kiboko ya baba itakukuta. Karua nĩwaendee na ũmũkatha Raila ta mũndũ ũtesa ũkenga mwene nthĩ, na kana mawalany'o ala make onthe ũendee na ũweta nĩ ma ũw'o na makavikĩĩa na kwĩanĩw'a. Nawaomba kura zenu kwa Azimio na kwa kila mgombea kiti chochote wa Azimio la Umoja. Ahadi ya mdomo ni rahisi, lakini hiyo ahadi ya kutendeka na ile itatimizwa, sio ingine, ni ya baba wa mipango, baba wa uzalendo na baba wa maendeleo. Ndiripotea Vilingi wa Mauvoo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nayo nĩyatwaĩĩsya ũteti kĩsionĩ kya Kiambu kwa mĩthenya kauta yu matongoew'e nĩ ndongoi ya Kenya Kwanza na ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu, William Ruto, nĩwathuthya ekali ma Kiambu kũmakũnĩa kura ũsakwaninĩ mũnene ũkĩte, ayathana kwaĩlya maũndũ vaa Kenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Hamjambo. Kenya Kwanza nĩyatwaĩĩsye kambeini syayo kwa mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ya Kiambu. Yaani mumeamua? Ruto eatĩanĩe na mũnini wake Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Ndindi Nyoro na Moses Kuria, katĩ wa atongoi angĩ. Mimi nataka kutahadharisha mtu anaitwa Mucheru. Ni kijana rafiki yetu. Ati ameweka advertisement, kitu inaitwa Ajira Government Platform. Ati anaomba watu wanaitwa citizen photographers for every polling station. Kwani serikali iko kwa debe? Serikali iko kwa debe? Sasa tunataka kuambia Mucheru, hiyo advertisement patia vyama vya siasa. Hao ndio wanashindana. Makamu wa Rais, pahali huko miaka 8 iliyopita ulisimama hapa hapa kuniombea kura. Na wewe ni mtu mzuri. Na mimi hata naona kama utaona Mungu na macho. Alinisaidia mimi nikaingia bunge. Akasaidia rais wetu. Sio safari moja, sio safari mbili, safari tatu kuchaguliwa. Ni mtu mzuri ama sio mtu mzuri? No kavindanĩ kau, vala mũnini wa Ruto wamũkany'a minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, kana aeke ũtũmĩa naĩ machifu na mĩvĩa ya ũsesei vaa Kenya, aimũtavya kana wĩa wa machifu ti kũmanthĩa Raila Odinga kura, ĩndĩ nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ. Hawa watu ya kuzimia wanasema wanapigana na ufisadi, lakini process ile wanatumia ya kufanya wachaguliwe ndio imejaa ufisadi. Saa hii wametafuta machief ambaye ni public officials, ndio wanatafuta agents ya Raila Odinga. Hawa machief tumeambiwa mnatishwa, ati muandike majina 30 kila siku, ati hiyo watu watapigiwa simu, ati wataandikiwa message na Uhuru Kenyatta, ati wasaidie Azimio. Kazi ya Uhuru Kenyatta sio kuandika message ya kupigia Raila kura. Kama Rais Uhuru Kenyatta ako na nafasi ya kuandika message, aandike message ya kusema atapunguza bei ya unga siku gani kabla hajaenda nyumbani. The misuse of our security agencies for political reasons will come to a stop. Kavindanĩ kau Ruto nĩwathana kwĩkĩa mbilioni 50 ila ũkũsyĩta Hustler Fund sya kũtetheesya akũni ma viasala kũthũkũma wĩa woo na kũkĩlya mawĩa moo na ũkwati. 2018, kabla ya handshake, si bei ya unga ilikuwa shilingi 90? Saa hizi bei ya unga si imepita 200 ikienda juu? Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu ni wakulima. bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2800. Saa hizi, bei ya mbolea saa hii ni 6700. Ni kweli ama si kweli? Huyu mtu ya kitendawili ametuharibia, hajatuharibia? Kila mtu hapa anauziwa unga 230. Ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mluhya, muangalie mambo ya yule kiongozi ambaye ateremsha bei ya unga bila kujali wewe unatoka wapi. Mi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Yule mama Karua alisimama na yeye? Si ndio walikuwa wanatupangia ati tupelekwe Hague? Hawa hawa. Saa hizi na utapeli, ati wanajifanya ndio marafiki ya Uhuru Kenyatta. Ni utapeli, si utapeli? Kama Uhuru Kenyatta angefungwa siku ile, hawa watu wangekuwa wanaongea nini saa hizi? Si wangekuwa wanaongea mambo mengine? Mimi nawauliza, msikubali hawa watu watudanganye, kwa sababu hawa ni fisi wamevalia ngozi ya mbuzi. Nĩwakania mũvĩngani wake Raila Odinga, aiweta ĩvindanĩ yĩĩ ethĩwe eyũmbanĩtye asindwa kwĩnũka, aiweta vai saa sya maũndũ ma ngethi ĩngĩ. Nishamwambia kitendawili, wewe my friend, wacha kusumbua watu. Mara IEBC, mara Chebukati, mara manual register. Wachana na hiyo mambo yote. Wewe unashindana na mimi. Mlisikia juzi rais akisema huyu mtu alikuwa anataka kuleta mambo ya kumwaga damu? Si mlisikia rais akisema? Na mimi ndio nilimkalia ngumu. Nikamwambia, "Wewe, bwana kitendawili, hakuna damu utamwaga hapa." Tunaelewana? Alikuwa anakataa ati tusirudie uchaguzi. Nikamwambia tutarudia uchaguzi, upende usipende. Nimemtumia warning. Nimemwambia, safari hii hakuna kung'oa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia na unaenda nyumbani polepole. Joseph Kitheka, Vilingi. Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi. Kwa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli nĩmethĩĩtwe mayĩka ũkunĩkĩli na kũnengane mawoni ĩũlũ wa ateti ala matongoetye na ala mekwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o, na mũno kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wĩonany'a kana Raila Odinga nĩwe ũtongoetye vala ateti ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza mayumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa maũkunĩkĩli asu. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, twĩthĩwa tũisisya ĩũlũ wa mawoni asu ala maetete mawoni kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge aendee na ũtũmbanĩsya ngewa ĩsu, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengelelya yo. Tũendeeye. Tũiendeea nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũmũkwata mbau kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya, ĩtina wake kũmũkwata mbau mavinda atatũ. Aineenea sokonĩ wa Kyuso ndambũkanĩ sya ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ĩĩ, o vamwe na ateti ma kyama kya Wiper kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ, nĩwakũlya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu na ĩlembeta ya Ũkamba kũkũnĩa kura Raila Odinga nĩ kũmũnenga we mwanya wa minista mũnene, mwanya ũla waweta akatũmĩa kũete maendeeo mena ũito ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndambũkanĩ syake sokonĩ wa Kyuso Mwingi ya ĩũlũ e vamwe na ndongoi kĩvathũkany'o, Kalonzo nũwetie kana mũkiti wa ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, aĩle kũmũkwata mbau masembanĩ ma ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa 2027 nĩ kana kũtũnga kw'oko ĩtina wake kũmũkwata mbau mavinda atatũ kĩatĩanĩsyo. Akũelesya kana mbaĩ ya Mũkamba o nayo nĩyaĩle ũnengwa mwanya wa ũsumbĩka nthĩ ĩno. President. Nonekana nũkũkoleanete na myaka 5. Ala na myaka 5 ngenũka yu nye nathi nakola. Nenũke kwitũ Isyĩkuru. Kana ti w'o? Lakini kũ kwĩnũkĩka. Andũ ma Kenya, ethĩa na Kalenjin, twatetheesya Moi myaka yonthe. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩ minister wa Moi wa foreign affairs, wa kĩsomo, wa minister wa utalii. Namũtetheesya. Lakini ũkaũngwa na chenga ĩvinda ya Uhuru. Nũnaende twendaa twĩthĩ na Uhuru Kasarani. Kethĩa Moi wetĩkĩlile, wĩthĩa nasindie Uhuru. Na ĩndĩ Moi asya, "Nĩkĩe ndaruvini?" No Uhuru. Ya asunzi maliana na ndeto isu kũ makunyanini. Twatetheesya Kibaki, serikali endie ĩthokwaniswe na aũme amwe ũkwĩtwa Ruto ena Raila. Mũmbĩthukĩĩsye? Nthĩ yathokwana. Tongama na ODM Kenya, ĩla nĩ ũmũnthĩ Wiper, Kenya yaũngama, ĩkũnange makofi. Na ĩndĩ yu 2013 ĩyo naisye Raila na andũ angĩ mwasya, "Oh, ũkethĩa Kalonzo eũngamie na Kibaki ĩ, kana akaũngama na Raila ĩ, ndwĩthĩa Kenya yathi naĩ." Nasya, "Okay, sawa sawa, tũkwatane ĩndĩ." Na twasinda, na twalea ũsinda. 2013, 2017, twasinda, na twalea ũsinda. Wona kĩndũ kĩthokwanĩtwe, andũ masindie, na maĩ masinda. Yaani, maikw'a na maivĩta. Safari hii twende ũsinda Kenya, ona Africa ĩmanye Kenya ve ndongoi sya akili. Kalonzo ĩngĩ nĩwaelesya kana ethĩwa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya ĩkosa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwei twendete, akethwa Prime Minister, o vala waelesya kana akaĩkĩĩthya maendeeo nĩmoneka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Twenda syana sya Kenya, mũno mũno isi secondary school, twosa serikali, twĩkwenda kwĩw'a kana kakwĩva fees. Nũndũ kwĩna thĩna mwingĩ. Na kana kamina kũvika form 4 mpaka university, wĩthĩwe kamina kakatw'ĩka engineer ta Malili, angĩ matw'ĩka mawakili ta Kalonzo. Mũmbĩthukĩĩsye? Na yu kana katw'ĩkĩte engineer kana ndakĩtalĩ, wĩsyoka ũkanenga kami. Ala ũkasya twĩkwĩtĩkala vwa ũmingoko yĩla. Yu syana sitũ ile nyama ya ava akyuso kwandĩkwa kwa volisi kwa ma AP makwosa andũ elĩ. Kalonzo Prime Minister mũkosa andũ elĩ. Mũmbĩthukĩĩsye? Na Raila ethukĩĩsye na mwĩe nũndũ nĩsĩ thĩna ũla wĩvo. Ĩngĩ nĩwosa ĩvuso yĩĩ kũkũnĩa maleve ateti ma kĩama kya Wiper, ũkũlya ekali ma kaunti ya Kitui makanyuva ndongoi ila siũngamĩte ungu wa kĩama kĩĩ. Wiper. Mũjumbe, Wiper. County Women Rep, Wiper. Senator, Wiper. Governor, Wiper. Seneta wa tene wa Narok, Julius Sunkuli, na ũla eatĩanĩte na mũteti ũũ nĩwaisye kana mbaĩ ya Masai nĩkwatĩte mbau kĩama kya Wiper, akũelesya kana serikali ya Azimio One Kenya ĩkeethĩwa nĩ ya ũtethyo kwa mwene nthĩ. I congratulate you kwa kuwa watu wazuri na kwa kuwa jirani wazuri. Na ile Kenya tunaenda kuunda ni Kenya ambayo watu wanaweza kuishi pamoja bila kubaguliwa na bila kunyanyaswa. Seneta wa kaunti ĩĩ ya Kitui Enock Kĩewa Wambua nake nĩwaisye kana nĩ ĩvinda ya Kalonzo yu kwoseleela ũtongoi kuma kwĩ Raila Odinga ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, okũlya ene nthĩ mamũkwate mbau. Ngai atũnengete thayũ atũvikĩte kw'o mwei wa 8 mwaka wa 2027, mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya etawa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Irene Kasalu, na ũla nĩ mũyumbe wa kaunti ya Kitui, nake nũkũlisye ekali aa manyuve atongoi ma kĩama kĩĩ nĩ kenda kũmũtw'ĩka mũtongoi ũũ wa kĩama kya Wiper. MCA nĩmũmũnenge? Nĩmũmũnenge? Nake Kasalu? Nake Kasalu? Nake Kasalu? Mĩtoto ĩkakwatanga. Nake mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, Engineer Paul Nzengo, nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ matwaĩsye siasa sya mũuo, akũelesya amwe ma maendeeo ala ũetete kĩsionĩ kĩĩ. Campaign, tũkũne campaign sya mũuo. Kana tiw'o mbaitũ? Nĩnaisye kana mwethĩa mũndũ ũkũkua mathangũ ma Malili, akue ĩthangũ ndanakua ngoo yaku. Mwe, mwekane na ũkaripoti vala ve volisi. Ndongoi ila ingĩ siatĩanĩte na Kalonzo nĩ vamwe na mawaziri ma kaunti ĩĩ, ma MCAs, o vamwe na ndongoi ingĩ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ĩndĩ ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi ĩtũnengae ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno dunianĩ, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa 9 nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222223, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩ wamaĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana vai kĩndũ kĩsa ũvĩngĩĩsa ũteti wake na eĩthĩwa ĩleveni matukũ 9 ma mwei wa 8, ĩtina wa koti wa Kitui kũvyaĩa ĩtheka ĩkoani ĩla ĩneekĩtwe iko nĩ Kĩema Kilonzo aileana na ũndũ kyama kya Wiper kyatwaĩĩsye ũnyuvani wa mũthũngũlũlo katĩ wake na Kĩema. Ĩngĩ nĩwaweta kana Kĩema ta ũnatũmĩawa nĩ ngavana wa oyu Ngilu, kana Charity Ngilu, na mũkiti wa kĩvĩla kĩu na kyama kya Jubilee, David Musila, nĩ kana kũmwanangĩa ĩvinda yake ya kũtwaĩĩsya ũteti kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Wiper, Doctor Julius Malombe, nĩwaweta kana yu vai kĩsiĩi kĩsa kũmũsiĩĩa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, kwa kĩla waweta kana ĩkoani ĩla ĩneekĩtwe iko nĩ avingani make tene avetangiwe na vai kĩtumi o na kĩmwe kya kũmũsiĩĩa ayũkitĩa kĩvĩla kĩu. Kĩema naĩ mũkui wa ngusu, lakini mũkui wa ngusu kũmũvũavũa nũndũ yĩla ĩkoani ũnoisye aneiwe naĩve IEBC ngalama, aĩve Malombe ngalama, aĩve kyama kya Wiper ngalama, anatalĩlwe milioni, milioni ila waĩlĩte kũĩva. Na yu akũna simũ aa manamwĩa, ĩkĩa ĩkoani, ĩkĩa ĩkoani, aa elĩ manamwĩte ũu, mavosya simũ. Yu nĩwotiiwe na ngalama, na nĩtũgazetĩwe na gazettement yamina kwĩkwa, ũu nĩwathela. Malombe nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kwĩkũnĩa maleve vaa kauntinĩ ya Kitui nĩwaweta kana Kĩema Kilonzo na ũla ũnaleanaa na ũsakũani wa mũthũngũlũlo ũla watwaiwe nĩ kyama kya Wiper katĩ wake na Malombe, anasukumĩtwe nĩ avingani make evo David Musila ũla ũkũkita kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui na kyama kya Jubilee, na ngavana wa oyu Charity Ngilu nĩ kenda kũmwanangĩa ĩvinda ya kũtwaĩsya ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve. Kwoou mwĩ mũndũ wĩthyũũka kũũ emwĩa Malombe ndethĩwa ĩthangũnĩ, ndethĩwa ĩlevenĩ, mwĩei sonoka. Nĩmweew'a? Ũkamwĩa ata? Sonoka we. Malombe nĩwaweta kana ĩsyĩtwa yake nĩyĩtumbĩthĩtw'e kanzetinĩ rasmi ya silikalĩ na vai kĩndũ kĩĩsa kũmũsiĩa masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui. Kalũkĩ nũnakĩie nĩ mwaki ũla tũnamũkwatĩtye kũya, atw'ĩka nũkwoswa nĩ Raila amanzĩwa ũndũ ũngĩ. Mũsila saa 3 syĩvika akethĩa avalũkile. Andũ ma Kitui maisye mayamba kũtw'ĩka nĩmo masakũie ngavana ũla asyanwa na ala angĩ Kenya na Africa na dunia nzima, nĩwe eethĩe ngavana ũla mũkũũ vyũ Kenya. Myaka 92, ũsu mũtumĩa aĩlĩte kũrĩtaya athi kũya kwoo ĩtolonĩ akaye nzũkũlũ syake. Mwamwona ethyũũka vaa mwĩe, we mzee, retire, na ũtekana na andũ ma Kitui tũthi mbee. Mwenda kũthi mbee kana mwenda kũsyoka ĩtina? Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Masakũ ungu wa kyama kya ODM, Abanas Muthama Ngengele nĩwaweta kana no nginya ngavana ũla ũkasakũwa kauntinĩ ya Masakũ eyũmbany'e kwĩka kana kwĩkĩa mawalany'o maseo ma ũtũmĩi na ũthũkũmĩthya wa ilovia sya mwene nthĩ na maendeeo na kũsũvĩa kwananga ĩvinda na kũtia kaunti ite nthũkũme kana mĩlati mingĩ ĩtaminĩtwe. Ngengele easya kana seneta ndaĩle ũnewa ĩvinda yũmũ kũsukuma maũndũ ma kĩmaendeeo, na kĩĩ kĩkatonyeka ethĩwa ene nthĩ makasakũa ngavana ũla waĩlĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Vatiele matukũ ĩtheo wa mwei ũmwe ũsakũani mũnene kũvika, ateti no maendee na ĩvanga na kũthuthya mwene nthĩ kũsakũa atongoi aĩlu, mũno mũno silikalĩnĩ sya mũtiũko na ila syĩkwatĩwe ũthũkũmi mwingĩ kwĩ mwene nthĩ. Albanus Muthama Ngengele easya kana no nginya mwene nthĩ akasalukya na kũsisya ũla ũtonya ũtongoesya kaũntĩ ĩno ya Masakũ na kũalyũla ũtongoi wa myaka 10 ũla wĩthĩĩtwe vo, na ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maiteta mũno kumana na ũtongoi mũthũku kana ũte mwaĩlu, na kũvikĩa na kũlũnga kana kwaĩlya maũndũ amwe ala methĩĩtwe maithũkũmwa. Na nĩngwenda kwona ũla wĩna plan nzeo mũno ya ũtongosya katika kaũntĩ ya Masakũ. Nĩasya kana keka nĩvatonyeka tũendee na mbee kula syũkĩte, ngavana ndaĩle ũsakũwa kura. Nũndũ Aristotle nĩwaneenie asya, nini, democracy does not value quality. Na nĩw'o nũndũ vaa nĩtwaĩle kwosa mũndũ ũtonya ũmanengi mbilioni 20. Thĩenda mũndũ top CEO, mũndũ waathũkũma na akakwata experience ya ũmanengi mbesa ta isu, mbesa 20 billion. Ngengele easya kana ilovia mbingĩ sya kaũntĩ ya Masakũ nivathĩtwe kũtethya kaũntĩ ĩno ya Masakũ nĩ maũndũ maingĩ maivikĩĩa na kwĩanĩw'a kana kwĩkwa kwa wendi wa mwene nthĩ na kũthengeesya ũthũkũmi isionĩ mbingĩ. Ũmũnthĩ twĩna projects mbingĩ mũno sitiiwe ngavana ũũ kuma mĩthenya 23 yũkĩte itemine. Nĩngwenda kwona ngavana aaya katika debate ũla wĩna plan nzeo mũno yamba ũminũkĩlya project isu syatiiwe syĩ pending, sitiiwe syĩ pending, nũndũ ũsu nĩ wasyo mũnene mũno. Ĩla project yambĩĩwa, onetha nĩ soko ya kwakwa kana ndovoinĩ yavikw'a vandũ yakunĩkwa ĩtanamba benefit ene nthĩ, ũsu wĩthwaa ne wasyo mũnene mũno. Vaa ekweta kana no nginya ngavana ethĩwe na malony'o maĩlu ma kũtũmĩa ilovia na ila ivĩtũkĩthaw'a nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmavika isionĩ ila ingĩ na kaũntĩ ya Masakũ kũendeea na mbee kũkũnĩa maũndũ ma kĩmaendeeo. Nũndũ nĩngwenda ona natw'ĩka seneta wa Masakũ, nĩngethĩane na ngavana ũkũkũna syĩndũ ila wathanie, na kana ila twatha ene nthĩ, tũikambĩĩsya kaũ o ĩngĩ o mwai ũkĩte. Kwoou nũndũ ndikwenda kaũ mwingĩ na ngavana ũla ũkĩte, twĩthukĩĩsye imba itũ nĩ kana twĩ make decision itũ, tũtakue CEO, ti mwanasiasa. Ũu wakwatwa mbau nĩ ũla etwĩe MCA wa Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Cosmas Ngula Masesi, na ĩngĩ ũkũkita kĩvĩla kĩĩ ungu wa kyama kya Wiper, aiweta kana mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩivĩtũkĩthya maũndũ kĩvathũkany'o, ĩndĩ maingĩ ma maũndũ aa maivikĩĩa na kwĩanĩw'a, o na kwĩthĩwa ilovia ivikĩĩe na ũvathĩ wa kũthũkũma mwene nthĩ. Na nĩnĩsĩ andũ ma Masakũ tũinamũthũkũma nesa ũndũ vaĩlĩte kana kũlingana na mbesa ila tũnakwataa Machakos County. Kĩla ngwenda andũ ma Masakũ maisye nĩ value ya mbesa ila tũikwataa myaka ĩsu yĩ 5, na tũyasya o myaka 10 down the devolution, twĩna less than 12 billion pamoja na own source revenue. Wendeesyo wakwa nĩ kana, na wĩkwatyo wakwa nĩ kana ngavana ũla ũkũka nũkũisya mũno ngewa ya sivitalĩnĩ. Kana nĩtwavĩtũkĩthya budget twasya 1.5 billion inenganwe sya kũua ndawa, a make sure mbesa isu nĩsyanenganwa ndawanĩ. Twasyoka nthĩnĩ wa kĩw'ũ, wĩthĩe siw'ũ sitũ borehole mbee, ona eka kũtonya nzaũ, ila twĩ nasyo syonthe nĩ functional. Kwoou twĩ na mbesa sya ũsisya na sya kũseũvasya borehole isu mavinda onthe, kenda wĩthĩle mwene nthĩ ĩvinda yonthe e na kĩw'ũ. Ngula ĩngĩ nĩwendekethya vethĩwe vayongelangwa maũndũ amwe ta ilovia sya mbasalĩ ila ivathĩwe kũtetheesya ene nthĩ ĩngĩ kana maũndũ ma kĩsomo, na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma kĩsomo mainavikĩa na ũtambaĩka kaũndĩnĩ ĩno ya Masakũ. Mathana tinengiwe bursary sitũ sya Masakũ. Kwoou tũkongelwa bursary o ũndũ tũvĩtũkĩthasya mbunge, twavĩtũkĩthya milioni 5 kĩla ward. Tafadhali, kĩla ward ĩkwate milioni 5. Wasisya malelũ maitũ maingĩ nĩtũũtema na tũikwĩkĩa maramu. Na nũseo twatema lelũ tũkekĩa maramu na tũinyivya na tũikĩa culverts na tũikĩa gabions. Kũu kwitũ Matũngũlũ East Ward twĩ na matw'ĩku maingĩ manene mavalũkĩte andũ maitũ makaũmĩa, na nĩtwatwaie syĩndũ isu mbunge tũseũvĩw'e gabions, lakini kĩu kĩyatethya. Kwoou wendeesyo wakwa mũnene nĩ ngavana ũla tũũsakũa mũseo andũ ma Masakũ ethe e tayari kũthi kwĩanana na budget ĩla ĩvĩtũkĩthaw'a nthĩnĩ wa County Assembly. Twathi ũu, twĩtha twendete nesa, na nĩnĩsĩ for the next 5 years nĩtũ reclaim kĩla kĩtha tũnaaisye nthĩnĩ wa ũtongoi wa Masakũ. Vilingi wa maũvoo kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, tũisyokethya ngewa ĩla nini na ũsomea ĩkumbĩ ya siasa nĩ kana kwa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli nĩmethĩĩtwe mayĩka ũkunĩkĩli na kũnengane mawoni ĩũlũ wa ateti ala matongoetye na ala mekwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o, na mũno kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ ũyonany'a kana Raila Odinga nĩwe ũtongoetye vala ateti ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza mayumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa maũkunĩkĩli asu. Ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩsisya ĩũlũ wa mawoni asu ala maetete mawoni kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi, na Kennedy Mũlinge nĩwe watũmbanĩsya ĩkũmbĩ. Mĩthenya 22 no yeteele nĩ kana ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ kũtwaĩw'a. Makundi kĩvathũkany'o ma kwĩka ũkunĩkĩli ũkonetye maũndũ ma kĩũteti vaa Kenya no maendee na kũtata kũsola visa wa ũndũ mosũngĩo ma ũsakũani ũũ matonya kwĩthĩwa mavua kwĩsĩla maũkunĩkĩli ala methĩĩtwe mayumya wandanĩ kũvikĩĩa Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ. Vala maũkunĩkĩli aa mayonany'a masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ta katĩ wa mĩlengo ĩlĩ nene ya kĩũteti vaa Kenya, Azimio Oka ya Raila Odinga na Kenya Kwanza ya William Ruto. Ũkunĩkĩli wa Wakatatũ mũvĩtu wa ikundi ya Infotrack ũnonanisye Raila Odinga ta wĩ mbee wa William Ruto na kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa 100. Vala Raila ũnaĩ na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa 100, mũsindani wake William Ruto ena kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa 100 kya ũatĩĩi. Ũkunĩkĩli ũũ ũyũkĩte na ũla wa ikundi ya TIFA, na ũla ũnaiĩte mbalasi ilĩ nene masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na kĩvathũkany'o kya kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA, na ũla ũnaiiwe wandanĩ wa kwambĩlĩlya ũũ, Raila e wa mbee na kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa 100, nake Ruto ena kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa 100. Simunisalimie hivyo hewani nione watu wa Maũkunĩkĩli aa yu mayoneka kũkĩlya vyũvĩ nthĩnĩ wa kambi ilĩ nene sya kĩũteti, vala kambi ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ũkwoneka ũtekwĩanĩwa nĩ maũkunĩkĩli ala methĩĩtwe mayumya nĩ makundi kĩvathũkany'o ma ũkunĩkĩli na ala methĩĩtwe maimũia ĩtina wa Raila Odinga. Tayari imebainika wazi ya kwamba sisi tutashinda huu uchaguzi. Wale tunashindana na wao, watu wa kuzimia, kwa sababu wamekwama, sasa wanazungusha opinion poll. Oh, sijui iko opinion poll, oh, sijui iko nini. Hawa watu wa kuzimia wanaweza tu kutushinda mahali mbili. Watatushinda kwa media coverage na watatushinda kwa opinion poll. Mimi najua kama mwenye ako nyumba ya UDA na Kenya Kwanza, that sisi tuko mbele, na hizo polls ziwepo ama zisikuwepo, sisi tunajua tuko mbele because kuna mama mzee na baba mzee ako pale mwenye hata hajui kusoma hizo SMS zenye zinatumwa kutoka juu, kusonga, I mean, kusonga na mbele. Kwa hivyo nawaambia wenye tuko kwa nyumba ya Kenya Kwanza, tujitahidi, tarehe 9 tutachukua uongozi. Kambi ya Azimio Oka nayo ĩtekwĩanĩwa na ũndũ maũkunĩkĩli aa mekwonany'a kũtheea kwa ũatĩĩi wa mũtongoi woo Raila Odinga nthĩnĩ wa imwe wa isio ila wĩthĩĩtwe aikuma mũno mosakũanĩnĩ elĩ manene mavĩtu wa 2013 na wa 2017. Katĩ wa isio ii syĩvo ĩlembeta ya kĩsũanĩ, yĩla ya ũthũĩlonĩ wa sua na ĩla ya Ũkambanĩ, vala Ũkambanĩ ũatĩĩi wa William Ruto ũendee na kwambata kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ikundi ya TIFA, na ũla ũnonanisye ena ũatĩĩi wa kĩlungu kya 29 ĩũlũ wa 100. Kwambata kũu kwĩ kumana na ndambũka sya ĩvinda kũthi ila ingĩ sya William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ, kũlika kwa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, na kũselewa kwa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka kumya ũtwi wa kwony'a mbaĩ ya ĩlembeta yĩĩ mũlengo ũla yaĩle kũkwata mbau. Mokunĩkĩli aa ma oyu na ala kwĩsĩla ikundi ya Intel Research Solutions mweinĩ wa thanthatũ manonanĩtye William Ruto ta waĩ mbee wa Raila, Ruto ena kĩlungu kya 49 ĩũlũ wa 100, nake Raila ena kĩlungu kya 42 ĩũlũ wa 100. Mayoneka mũno kwosa mũkondo na ĩkinya ya ũsakũanĩ mũnene mũvĩtu, vala nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mwei wa mbee wa mwaka wa 2017 na ũla weekiwe nĩ ĩkundi ya Ipsos Synovate, wonanisye Raila Odinga wa ngwatanĩo ya NASA e mbee wa mũsindani wake Uhuru Kenyatta wa Jubilee kwa kĩlungu kya mbee wa 10 ĩũlũ wa 100. Raila ena kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100, nake Uhuru ena kĩlungu kya 29 ĩũlũ wa 100. Ũkunĩkĩli ũngĩ ta ũũ wa mwei wa thanthatũ mwakanĩ ũsu ũyonany'a Raila ena kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa 100, ũvathũkanu na Uhuru na ũla waĩ na kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa 100. Tunaona zinasema ati Azimio wako mbele, sijui Kenya Kwanza wako mbele. Mwenye ataamua ni mwananchi ama mwenye nchi wa Kenya na mwene nthĩ wa hapa Makueni County. Visa ingĩ ta ii iyumĩlya nthĩnĩ wa mosakũani atatũ manini ala manatwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya mwakanĩ mũvĩtu. Ũsakũanĩnĩ mũnini wa kĩlio mbunge kya Kĩamba kĩla kĩ kauntinĩ ya Kiambu, ũisindwa nĩ mũteti wa kyama kya UDA Njuguna Wanjikũ, ũu ona kũtw'ĩka mokunĩkĩli kwĩtha monanĩtye Kariri Njama wa kyama kya UDA kwĩtha aĩ mbee. Ĩkinya yĩu yĩ ũsakũanĩnĩ mũnini wa kĩlio mbunge kya Msabweni kĩla kĩ kauntinĩ ya Kwale, vala mũteti weeyũngamĩtye ate na kyama Faisal Bada watangaasiwe mũsindi. Ũu ona kũtw'ĩka mokunĩkĩli kwĩtha monanĩtye mũteti wa kyama kya ODM Omar Boga kwĩtha aĩ mbee. Wodinĩ ya Ngũũ Masũmba kauntinĩ ya Makueni, mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama Timothy Sirei Maneno aithi ũvathũkanu na ũkunĩkĩli ũla wonanĩtye ũsindani ta waĩ katĩ wa Daniel Musa wa kyama kya UDA na Asia Mwaiwa wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwei wa 10 mwakanĩ mũvĩtu. Ndilivoti ya kũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩthĩwa tũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo na aeni make nthĩnĩ wa studio ĩtina wa vilingi ũũ wa maũvoo. Ngĩũlilikany'a kana tũyĩthĩwa na vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa yambĩĩa na mina vilingi ũũ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kwoou ndũkathi vaasa, nĩmũkwĩthĩwa mũyĩendeea ũneenany'a ĩũlũ wa ũkunĩkĩli ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkwa nĩ makundi kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nguma sya kĩ-ũteti nthĩnĩ wa ateti kĩvathũkany'o ala mekwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ tũiendeea nĩ kana ĩvindanĩ vyũvĩ ya siasa yĩendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya, na ateti maendee na kũtambũka kũndũ na kũndũ kĩthitonĩ kya kũsyĩma kula kwa ene nthĩ. Yu wĩtano nĩwaumw'a kwa ekali ma kaũnti ya Masakũ kũendeea na kũĩkĩĩthya mũuo mbee na ĩtina wa ũsakũani, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kũinethĩwa na ũaanĩko na ivathũkany'o ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya, KNCC, ũvonge wa Masakũ, Mũtavĩ Kĩthuu, ũla waelesya kana ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ meũtũmĩka kũkĩlya nduuthĩ nĩmo makakwata ũkũno mũnene. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩte mĩthenya ĩtheo wa 25 ĩseso ya ũkũna kula yĩtwaĩwe vaa nthĩ ya Kenya, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa Masakũ, Mũtavĩ Kĩthuu, nĩwekaĩla ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ matwaĩĩsye ũteti wĩna ũima na kũlea kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwa kũkĩlya nduuthĩ. Na ĩvindanĩ yĩĩ nĩnĩsĩ tũendete katika ũsakũani, na andũ aingĩ nĩmeyumĩtye nĩ kana masakũe ivĩla tofauti. Na ĩndĩ nĩngũkũlya andũ maitũ, na mũno mũno ma biashara, nĩ kana meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana tũsakũane matukũ 9 mwei wa 8. Na ĩndĩ ndikũlya andũ ma Masakũ nĩ kana meyumĩlye na tũikũna ũsakũani wĩ na mũuo, na tũisakũa andũ ala matonya ũtũtethya kwa myaka ĩngĩ 5 yũkĩte. Ndenda ateti o namo athũime ndeto ila meũtũmĩa wandanĩ kavindanĩ kala me itaanĩ. Ndaelesya kana nĩvatonyeka ndeto imwe siũtũmĩwa na ateti ikaete waanĩko katĩ wa ene nthĩ vandũ va ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ tũendete ũsakũaninĩ mũnene. Andũ ala tũũsakũa na tũisisya andũ ala meũtũtavya sera syoo mate kũumanga andũ kana mate kũumanga silikalĩ, meũneena kĩndũ kĩla kya w'o kĩla matonya kwĩka ĩvindanĩ yĩla meũsakũa. No nginya tũketha na hofu, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ ĩla atongoi maitũ mambĩĩa kwĩkanĩsya ndeto mbee wa afuasi moo, no nginya tũketha na wasiwasi. Andũ aa ĩla ma contenders mambĩĩa kũumangana, afuasi moo maitiĩlaa vau, nĩmaatĩanĩaa na mayambĩĩa kũkita na mayananga mali, na maisyoka mayĩkĩa mĩsingi ĩngĩ ya kũaanĩka ya kĩmena katika area yitũ. Kwoou nĩngũkũlya andũ ala mekwĩtya ivĩla, metye ivĩla kwa mũuo na maithoosya sera syoo, maitavany'a ũndũ maĩle kwĩka andũ mate kũumangana, nũndũ ona wauma mũndũ, ndwĩkwata kura ĩngĩ nũndũ wa kũuma mũndũ ũsu. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala o namo amwe ma ateti vaa kauntinĩ ya Masakũ maendee na kwina wathi wa ngwatanĩo, mayĩkaĩla ene nthĩ kũthũima atongoi aseo na kũsakũana ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda kũsiĩĩa mĩlilo ĩtina wa ũsakũani. Ile neno ile ingine naomba ya kwamba tuweze kupiga siasa za haki, siasa si za matusi, siasa ziko na mpangilio. Tufanye siasa ya amani, tupende nchi yetu, tuweke nchi yetu mbele. Siasa itapita, viongozi watapita, nchi yetu itazidi kuwa Kenya. Tukuwe na amani, tulete watu wetu pamoja. Na ĩla wĩ vaa na wĩ kĩveti na mũsee waku ĩsapoti mũndũ ũngĩ, ũkaema ũmũuĩa ngima nũũ, o wavika mũsyĩ mũuĩe ngima. Tũndũ ĩtina matunda na akaendeea kwĩthĩwa mũsee waku. Kwoou mũiketha na kaũ. Ũsakũani ũla ũngĩ, maũsakũani ala mavĩtĩte, nĩtwonete syĩndũ sya mũthemba ũsu iyĩete thĩna katika nthĩ ya Kenya, ũsakũani wamina ũthela. Kwoou tũikwenda tũkwatwe nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu ĩngĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atandĩthya sokonĩ wa Mũtomo ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo nĩmaumanĩa vanene kĩko kya ũmwe woo kũvithũkĩwa nĩ nguthu ya amũika wĩanĩ kwake na kũmũvũa mũno vamwe na kwananga malĩ yake ya ũthũkũmi kwa kĩla maweta kana maweta kana amũika ta mekũtũmĩwa nĩ ateti kũvĩngĩĩsa atandĩthya sokonĩ ũsu wa Mũtomo, na mũno ala meũkwata mbau ateti, kĩvathũkany'o kwa kĩla maweta mena ũthasyo wa kũkwata mbau mũteti ũla mekwenda mate kũthing'ĩĩw'a. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. David Moli, na ũla nĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Mũtomo, na ũla ũnathokiwe nĩ nguthu ya amũika e wĩanĩ kwake na kũmũvũa na kũmũũmĩsya na kũsema na kĩmanza kya silingi 30,000 kwa kĩla ũkũweta. Ũu umanĩtwe na kwĩthĩa eikwata mbau mũtetei wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩu, vala avingani ma mũtetei ũsu ũkũweta tamo methĩĩtwe maitũmĩa amũika kũlulutĩkya maũndũ ma ũtandĩthya vaa sokonĩ wa Mũtomo, o tondũ ũkũelesya. Sitting MP nĩũtũmie nguthu yake ya imwana syoka syani attack. Ũmwe nũngũnie ũkambu wa kw'oko kwa aka, na angũna kw'oko kwa aũme, ĩla nĩkũũmĩie mũno. Kyu kyamina kwĩthĩwa, nĩndanisye nĩ iveti sya soko wa Marikiti, na syambĩa nĩsyoka ũyanĩ, syambumaasya mbaka ũyanĩ kwanye. Mũvukonĩ kwakwa kwĩ na silingi 30,000, nĩnĩmanyie kana ndi nasyo. Moli eiweta ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ amũika aa nũnakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo, vala ũnasembie sivitalĩnĩ wa Mũtomo kũkwata ũiiti wa maũmĩsya ala ũnakwatĩte kumana na ĩvithũkĩa ii, vala ĩtina ũnakwatie ũiiti na enũka, ĩndĩ kwĩkya mũthenyanĩ wa kelĩ, ethĩa nyũmba yake ya ũthũkũmĩa ĩvingĩtwe na matovalĩ na kũtolonganywa nthĩnĩ, o tondũ ũkũelesya. No moie ĩndĩ sembeni vo na kenda mwone ũndũ vekĩkie. Nĩnĩsembie vo kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, na twavika vau na anyanyae makwa. Na tweethĩa mũomonĩ wa wĩa wakwa, ũla wĩtawa Mulimax Complex, vombĩtwe mavia, vamĩwa mai ma mũndũ, na even security bulb ĩ mbunzye. Kuma vu nĩnoosie initiative, nathi police station, nathi na ripoti. vala ve OCS. Nĩnĩendie naandĩkĩwa OB number na naandĩka statement. Ĩngĩ Moli nĩwaweta ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtomo vai ũmwe wa esilĩlwa onamba kwĩkĩwa mbĩnĩ, vala ũkũweta yu thayũ wake wĩ mũisyonĩ mũnene ayenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmũnenga ũsesei wa kwĩana. Mbele, na kenda serikali ĩlikĩlĩĩle ũndũnĩ ũũ, nũndũ nĩna wia mwingĩ, thayũ wakwa wĩ mũisyonĩ, syana syakwa syĩ mũisyonĩ, kĩveti kyakwa kĩ mũisyonĩ, na ndi mũndũ ũngĩ ndonya kwĩkaĩla ate serikali. Nĩvoya nĩ kenda yoseleele. Atandĩthya sokonĩ wa Mũtomo meiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla ateti ala maũtũmĩa amũika kũlulutĩkya mũuo sokonĩ wa Mũtomo maendee na mĩtuo ta ĩsu, meimenda ateti asu kũmanya kana nĩ aki yoo kũnyuva ũla mekwenda mateũthing'ĩĩsw'a nĩ mũndũ. Nĩkwĩthĩa kĩla mũndũ ena right ya kũsupport ũla ũkwenda ũsupport. Nĩkũlya atongoi ala mena mĩthemba ya tavia ya mũthemba ũsu Kenya yonthe mew'e nesa, methikĩĩsye, matwaĩsye siasa syĩ na mũuo, ĩndĩ ti kaũ. Siasa nĩsikũkothela na tĩisakũa ũla tũũsakũa na tĩitianĩsw'a ithyĩ ma friends. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Mũtomo ũla wĩ Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga mwanya ũngĩ twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩĩthĩwa ngĩsyokethya kenda tũminĩĩe. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilye waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya nasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Koteeka nesa kũmũkũnĩa nĩ mĩkwete. Ĩndĩ nake Yombo oka wĩsĩ ũmũnenga masyĩtwa. Nĩwĩsĩ ũndũ ũkũandĩkĩte? Aĩ vundi wa kambyũleta. Nako ku nĩ kau, na kethaa va? Nĩnoonie ũngĩ ũkwĩtwa vundi wa earphones. Tũnyamũ tu twĩ tũseũvaw'a twanangĩka. Kũkwata nĩ mĩkwete ta Skiza tune yaku, vinyĩĩa *812*308#. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. Wakwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kana Ndũũ vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chũla. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathy Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana na tikiti wa ODM David Masika nĩwakũlya ekali ma ĩlembeta ya Ũkamba maikese kwĩtĩkĩla kwa kavinda kangĩ makose ĩtha me silikalĩnĩ kwa kũema kũmũkũnĩa Raila Odinga kura. Na ĩndĩ Masika nĩwaweta Raila ta we ndongoi ĩla yĩna mũvango mũseo kũĩkĩĩthya kana Makueni na ĩlembeta ya Ũkamba nĩyaunĩka kĩmaendeeo, na ũũ uumanwa na wĩw'ano mũseo kana kũkũna kura ũndũ kwaĩlĩte. Ĩkĩa saii na Raila kĩla ngavana me atatũ, kĩla ũmwe. Na me onthe ĩngĩ ĩmwe meekĩa saii kana Ũkambanĩ twĩenda yu kwenda laini ĩno yĩna kĩvwana, yĩna Raila. Kwoou kĩĩ kya Raila na Akamba na ũseano wake na Akamba ndũnambĩĩwa yu, wĩthĩĩtwe wĩvo kuma ĩvindanĩ yĩu. Nĩ kyamanĩ kyu, nũndũ nĩtweew'anie na mũtumĩa kana nĩtũkũũngama nake, na kũiyu twĩ na mwĩw'ano nake, kĩla ĩ kĩũka kũkũ Ũkambanĩ kwitũ Makueni vevo. Na nguluvu ĩno twĩ nayo, no inyie naendie vo nĩ nyioka, andũ ala angĩ mayaaũka. Kwoou mũvangonĩ wa Makueni wa mwaka ũũ 2022, 2023, Kĩbwana amina kuma atevo katika andũ ala meũmantha ivĩla vaa Makueni, no inyie nĩsĩ kĩla andũ ma Makueni manenganie nĩ kana wĩthĩe nĩkyathũkũma mwaka ũũ 2022, 2023. Ene nthĩ isionĩ sya Mbee Kathiani kauntinĩ ya Masakũ nĩmendekethya vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi ala meũvikĩĩa ũsakũa mweinĩ wa nyanya mwakanĩ ũũ. Maineena na vilingi wa maũvoo, aa nĩmaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta ĩthĩĩtwe ĩtekwaĩlya ũthũkũmi kĩsionĩ kyoo, na mũno malelũ manini ala me ungu wa silikalĩ ya kaunti. Wĩvo thĩna wa kĩw'ũ katĩ wa angĩ ala ene nthĩ asu makũlya kwĩthĩwe kana methĩwe maithĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi mweũ. Kĩw'ũ vaa syana ithĩnie sukulu vyũ, ona ndyĩsĩ eĩtu mathambaa na kyaũ. Na no wĩsĩ kĩw'ũ, kĩla mũthenya mwĩĩtu nĩwaĩlĩte ũkwata kĩw'ũ athambe. Ĩndĩ vai kĩw'ũ, nĩtũthĩnie mũno. Ata nĩ kĩveti kya Mbee, kĩanĩo Mbee. Thĩna witũ ũla wĩ vaa Mbee nĩ lelũ nĩwanangĩkie. Ĩla ta wasya twĩthĩawa na mathĩna maingĩ. Kũthi kuma vaa kũkua mũndũ kũi Kathianĩ, ũyĩsa ĩthĩa twĩ na thĩna. Na ve andũ matethaa na ũkwati, ũkesa kwĩthĩa ona mũndũ nde kĩndũ. Akakĩta o kũkua ona mũsekeseke saa ingĩ, nũndũ ndaĩvĩkya ngalĩ. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ yaitũ, tũtonye ũseũvĩw'a lelũ, nĩ kana syana sitũ ona ĩla syoona lelũ iiseũvw'a ikoka iketethesya ovo syakwata kĩndũ. Ũla umĩte junction vaya kwa Mheshimiwa Mũlinge, ũla ũkwatanĩsye na lelũ wa Masakũ Tũkathianĩ, ũsu wambatĩte mbaka mbee, waĩlĩte kwĩthwa ũvikĩte mbaka Makutano. Lelũ ũsu nĩwaseũviw'e na waanangĩka, kwoou tĩkũlasya silikalĩ ĩla ĩkũlika o kwa ndaĩa ĩtũlilikane nũndũ wa lelũ ũsu, nũndũ twĩ na thĩna. Vaa mwene vavw'aa ta ve lami, ũ lelũ nĩwanangĩkie na wakĩtie ĩkĩwa vaa, na vaa ĩũlũ ti vekĩe. Kwoou vaa tĩkĩtĩtwe lindwa metho, na ũ lelũ wĩkĩtwe vaa ndwaaĩkĩwa nesa ũndũ malami mekĩawa. Na mbikĩĩa vau ona ũmũnthĩ twĩ na mwoo wa kĩw'ũ mũno. Kĩw'ũ mũtũngi ũmwe wa lita 20, twĩũa silingi 50. Na kĩw'ũ nĩ kĩĩ kĩtũthyũũkĩte vaa na tũthyũũkĩlĩlwe nĩ iĩma. Kĩla kĩngĩ ngũkwata vanini na nĩkĩkwata kwa itumi. Kĩsomo nĩtũsomethetw'e kĩsionĩ kĩĩ kya mbee, ĩndĩ kĩsomo kyamina ũsomethw'a kĩyĩatĩanĩawa nakyo. Mũnene, ũla ũkũlika kĩvĩlanĩ kitũ na nĩwe tũmwĩkwetye ĩvinda yonthe ũla ũkũka ũlika, tũkwatanĩle moko nake. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana Colonel Michael Mulwa wa Kenya Air Force kĩsionĩ kya Eastleigh Air Base nĩwe ũsindie nthĩnĩ wa mathaũ ma Safaricom Golf Tournament mũkondo wa 12 nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Kenya Air Force Golf Club mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Hiyo unajiseti hapo tu. Portrait, portrait ndio better. Ndio portrait. Well, my name is Mike Mulwa. I am a golfer here at the Kenya Air Force Golf Club, and really it's an honor to be able to represent my club and above all at least win in my home club. It would have been really bad if the tournament comes here and a guest wins, so it really makes me proud of that. Again, I would like also to appreciate Safaricom to bringing this tournament within our club. We've seen a lot of improvement, especially in terms of the numbers. We've not had these numbers before, so I think it's a good thing. My name's Sophie Juguna. I'm the lady captain here at Kenya Air Force. I've been the lady captain for, like, 3 years because we had very few ladies, and we've been trying to promote lady golfing as a whole. The whole of KGU, their main idea is to promote ladies to play golf, whether you're young or old, because you see, when you retire, you usually do not have anything to do, but when you play golf, at least it keeps the women going. So when you get out of the office, you know you're used to 8 to 5, but you can play golf in the morning, and then by the time you're through in the afternoon and you've retired, at least your day moves on, you know. My name's Jacob Chacha, and I'm the golf captain for Kenya Air Force Golf Club. And I'm delighted and I'm so happy that Safaricom has just come along to come and at least host this series. And I think there are so many people who are talking about Kenya Air Force as a demystified, you know, kind of a military facility. But I can assure you that you have a very good golf course, as you can see. As much as everyone has been complaining that the course was too difficult and it's too hard because, of course, we blame the weather. But everybody's happy. Yeah, and I'm delighted Safaricom has done a very good job by bringing in the series. And also for tomorrow, we have the junior golf. And I'm inviting all of you to come and also support our young kids who are also learning how to play golf. And I'm delighted. I'm very thankful for that. Mũsyaĩĩsya, ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kũendany'a nakwa ngũmanyĩthye maũvoo ala tweethĩwa twakũmbanĩsya. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo. Evo Joseph Kĩtheka ngalĩkonĩ ĩngĩ ya studio, Winnie Kanini, Brian na Joseph Kawinzi, vamwe na Sharon Ndinda, ũla watwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko, na vamwe na aandĩki maitũ ma maũvoo. Ĩndĩ timu ĩsu nawetea noyo ngũtia nayo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Wĩ nake Erastus Nzomo, ĩndĩ mũvikie na kũneenany'a ĩũlũ wa mawoni. mawoni ma ũkunĩkĩli ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkwa nĩ kambuni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa